amɛna nyɛ. Bɛ wɔhiɛnyiɛlɔ Nana Hui kɛ esɛɛbii. Wɔhiɛ Nene Ojemunɔ. Yes, Nene Ojemunɔ nɛɛ, kɛ nyɛkwɛ, ehiɛ bɛ tsakemɔ ko kwraa. Shi wɔŋɛ wɔsɛɛnyiɛlɔ, ni ji Francis Opai, eji Nene Daasi kɛha kikɛmɛ maŋtsɛmɛi kɛ manyɛmɛi Dangme ni aku nɔ nɛɛ. Lɔ kɛ nyɛna mɛi oo, manyɛ Ohui lɛ ŋɛ nyɛ ŋa yɔɔ nɛɛ. Kɛ wɔŋa. Connecticut, Dangme manyɛ, wɔtsa nɔ. afeɔ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nɔ. Wɔ nuu ni shwɛɔ shi fɛɛ, eji jɔɔmɔ, eji jɔɔmɔ, eji jɔɔmɔ, eji jɔɔmɔ. Yes. Eji jɔɔmɔ. Namɔ nɔ yɛ canopy shishi, mɔ canopy tso ɛmi. Namɔ. Yeah, yeah. Naa ee, naa ee. Yeah. Naa ee, naa ee. Yeah, yeah. Shitsɛ, king bi king, amralo bi amralo. Akekre oo, Odoma, Osiamu bi oo, Opeetɔtɔ, amɛfo, amɛfo, amɛnya hu, amɛnya. Sɛto mo tume tume tɔ le mre fresh ya. Agba oyɛ nyi oo, Osatsoku, Osanyanya. Ogbo tu saki oo, Akɛdo, Dedo le nta, Tɛtɛ Krikpo, Lawɛtɛ, Lawɛtɛ, mamla matɔ, mamla ma, ha, fio koko. Hia, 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 hia. Daa ntsɔ nyɛ, ha, o ntsɔ nyɛ. Ataa tsɔ ni shi ajɔ ee, koni wɔya fu ni eba na wɔ gbɔ. Kɛ bleku lɛ ka, bleku baashwie shi. Ntsɛ naa ee, ntsɔ mbi ara, ntsɔ hɔ ara. Tsata, watu, ni wɔtsake. Koni kpaa fɛɛ kpaa ni wɔgbla, ebajɔɔ wɔhiɛ. Tsata, wɔntsɔ fo tso mashi nɔ, kɛ bleku kpata nɔ. Shi bianɛ la bleku mɛi kuma wɔ fɛɛ nine. Shi jɛ nɔ ŋkpa ma kɛ shi. Atsɛɔ mi Naa Erɔmɔ. Miji shwa ni bua shi nɛɛ, ŋkpɔ faako faako. Ni kɛ mɔ ya nɔ aba lɔ, lɔ yɛ mi amɛyeɔ. Kɛ ko etswa amɛ, tso ko etswa amɛ. Eba yɛ ko nyɛ mɔ. Ekɛɛ kpotɔŋbi, kpotɔŋbi ntsɔ nyɛ ee. Naa ntsɛ nyɛ jɔ buta plɔ, kɛjɛ Adanshila, kɛjɛ Adanshila, kɛ Amɔlaŋma, naa mli gbekɛ ji be kɛ naa kɔsɔ. Tsɛmɛi fɛɛ, naa mli shisamɛi awo. Tsata, wɔshidamɔ ni wɔdamɔ ŋmɛnɛ nɛɛ shidamɔ wulu ni. Mɛi ni amɛkɛ amɛhe sha afɔle. Ni ŋmɛnɛ Ga-Dangme etsɔ Ga-Dangme eha wɔ nɛɛ. Amɛshidamɔ dumɔ nɔ kɛŋkai amɛ. Ee, mɛi ba ho etee. Ŋmɛnɛ New York bii, kɛ sha amɛkɔ nine, amɛtsɛ. Dumɔ diɛŋtsɛ kɛjɛ Ga. Amɛfa lɛ, amɛfa Sempe fɛɛ kɛba maŋ nɛɛ mli. Amɛfa Katamanso fɛɛ kɛba maŋ nɛɛ mli. Tsata, New York fɛɛ nɔ ko naa anako eko dã. Ŋmɛnɛ la ŋkɛɛ shi, amɛta amɛdamɔ shi. Ni abaafee nɔ ni anako eko dã. Tsata wɔnyɛmimɛi komɛi ni amɛbatsɔ wɔhiɛ kɛ hoomɔ, be ko ni eho. Nibii ni amɛbatsu, wɔnyɛ akakpa nɔ kɔkɔɔkɔ. Wɔnyɛ nuu, Ɔbɛgyina, ehiɛ nyɛmimɛi ni ahiɛ, be wa mɛi nibii fɛɛ ni amɛtee mli. Tsata jeee ekome, ekome jeee kɛ wala afee. Wɔ wɔŋtsɛ bo, koni oba lɛ ŋaa, kɛ jwɛŋmɔ, kɛ nilee, kɛ niiasɛɛkɔmɔ, koni nyɛmimɛi ni ehiɛ amɛmli okɛ, ehiɛ amɛmli jogbaŋŋ. Jeee ekome, wɔtsɛ eko, wɔshi eko, be ni wɔle amɛ, wɔŋtsɛ amɛ fɛɛ, koni obajɔɔ amɛ fɛɛ oha wɔ. Wɔnyɛ nuu, Daabi, wɔnyɛ yoo, King Mama, ni nyɛmimɛi babaoo. Manyɛmɛi lɛ yɛ mli, Fina Fi yɛ jɛmɛ, manyɛmɛi yɛ mli. Manyɛ Dede Abla, wɔle mɔ manyɛ, Tsata shi, lɛ. Amɛlɛ ŋta biɛ nɛɛ, wɔna amɛ fɛɛ, jeee gbɛ fɛɛ wɔle. Wɔtsɛ eko, wɔshi eko. Tsata jeee nɔ ko nɔ wɔnyɛ wɔbi, yɛ shidamɔ kuku nɛɛ mli, shi moŋ, wɔmiibi ni mɛi afro ba, ashwie wɔhe. Ni nyɛmɛi anine akpele wɔhe. Tsɛmɛi anine akpele wɔhe. Akpala wɔhe adidai fɛɛ. Ni akpala wɔhe oshinai fɛɛ. Ni afa manyɛ abajɔɔ wɔ. Ni ashila ko ni akasu yɛ kplɔ ko ni ata ko ni kɛ ŋgbɛ fɔŋ ba ko nyɛmɛi ni ntra shi nɛɛ. Ni ekɛ bu akpa mɛi nɛɛ mɛi lɛ ni yɔ. Amɛba amɛjia. Ni wɔkɛ ni mɔ. Kpa. Wɔnɔ ji gbɛkɛ blɔ. Akpe, akpe, wɔnɔ bɛ mi yɛ. Wɔnɔ tu efee mi. Tu efee akpe. Koni kpa, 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 kpa. Ebe jɔlɔ wɔhiɛ. Tswa, no ma nya blɔ. Oh, okay. Ni mɛsɛɛ yɛ San Diego. Ni yɛ Maryland. Okay. Ni awo hu yɛ Albany. Oh, okay. Reverend Pina P, matsi ba gbe si ye. Yoo, kpɛ na mɔ, amɛŋa, amɛwo amɛsɛɛ shi. Yes. Bianɛ edesɛɛ wɔbaasa kpekple, akɛ kpokpoi, aloo kpekple. Bianɛ, ji edesɛɛ. Kusumfeemɔ nɔ, abaakpɔtɔ, abaakpɔtɔ naa shwa. Makɔ. Reverend Pinapi. Kaya. Kaya. Zoom mɔ. Kaya. Osɛɛ naa, yaye nii, yaye nii. Hello, hello, hello. Yes, Philadelphia. Hello. Yes. Yeah. Yes, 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 yes. Wɔkpa Philadelphia manyɛ, hey. Osɛɛ naa. Osɛɛ naa. Philly, the one only state, the old state of America is the Philadelphia. Philadelphia manyɛ. Philadelphia manyɛ. Naa Kɔtɔ. Philadelphia manyɛ, Naa Kɔtɔ. Naa Kɔtɔ, Naa Kɔtɔ. Ekɛɛ lɛ ji Naa Kɔtɔ. Dangme of North America. Mɛi ato amɛmanyɛmɛi kɛ amɛmaŋtsɛmɛi. Ena amɛkɛɛ kɛ amɛba ni amɛbaafee amɛ coronation, ni amɛkɛ amɛnane ebawo biɛ, esa. Ejaakɛ kɛ afo Ga, ni Dangme fata yɛ wɔyeko mli, ni Dangme jɛ ni Ga bɛ jɛ wɔyeko mli. Ehewɔ mɛi biɛ amɛba, shi amɛtaoɔ ni amɛwo amɛ. amɛhe nɔ, koni amɛbua amɛhe naa kɛha gbɛkɛ nɛɛ. Shi dani mibaashi lɛ, masumɔ ni mikɛ microphone nɛɛ ni matsɛ amɛ fɛɛ. Akɛni wɔyɛ GaDangme maŋkralo, mɛni lɛ diɛŋtsɛ ta sɛi mli. Mibaasumɔ koni amɛkɛ amɛhe abatsɔɔ mi. Koni ojɔɔmɔ ni oyɔɔ, ni okɛha mi, ni kɛkɛ nɛɛ hu, fɛɛmɔ wɔkɛtsa nɔ. Maŋtsɛ, miji Sempe Maŋtsɛ Nii Adote Etɔ. Wɔyɛ jɔɔmɔ ni ha lɛ kukutu, sɛi nɔ. Kɛ wɔnitsɛmɛi, Katamanso Maŋtsɛ. Wɔyɛ jɔɔmɔ ni ha lɛ kukutu, sɛi nɔ. Maŋtsɛmɛi srɔtoi, enɛ biɛ kɛ maŋtsɛmɛi. Wɔkɔ kɔsi maŋtsɛmɛi. Enɛ wa kɛ tso pɛ ji Ga, kɛ Ga da shi. Ni Ghana da shi, ni Dangme hu da shi. Nɔ ko ma ni mana Ga Dangme fine. Nɔ ni ma kɛ yɔɔ tso pɛ nɔ Ga, so wa Ga Ga. Be ni Ga da shi naa, Dangme hu nyɛ ni da shi ja. Yɔɔ mɔ nɔ nɔ, yɔɔ mɔ yɔɔ jɛ di ma tso kɛ blɔ. Ni Dangme ni kɛ North America, US, Canada. Obato maŋtsɛ srɔtoi. State of Penn, kɛ US, obaŋɛ maŋtsɛ kɛ manyɛ. Ko ya provinces kɛ Canada, obaŋɛ maŋtsɛ kɛ manyɛ. Be tso pɛ anɔ obaŋɛ wako nɔ. Ni ji Ojemuno Kweku the first. Eji Dangme maŋtsɛ kɛha North America, US, Canada. Lɛlɛ kɛ wɔkpɛti kɛ bi nɔ ni. Wɔmanyɛ ŋwa, ekɛ bɔ na toi kɛha ŋmɛnɛ coronation nɔ. Lɔ ko wa ji yɔ bi nɔ ni wa kɛ Ga, tso pɛ ba kɛ wa. Kamɛnɛ Ga, wɔkɛ Dangme wa na ŋmɛnɛ nɔ. Eji kpa ya nɔ. Wɔkɛ coronation ba nɛ. Lɔ ko wa ji wa ji. Tso akɛ lɔ bi, ko ni wɔya pɛ, wɔta wa ni. Kɛha coronation nɔ. Yitsumi, mɔ ni jɔɔ ni. Yitsumi ka. Yoo, tsumi ka Opinɔ Saminya. Bɛ, nɔ ni nɔ ni etee kɛ wɔ ji, ekɛ maŋtsɛmɛi ni nyɛkura shi, nyɛyi ana wala, nyɛyi atsɛ yɛ nyɛsɛɛ nɔ, nyɛna afi ohai, ohai, ani nyɛshi wɔ kɛya. Ŋmɛlɛtswaa nɛɛ kɛ nyɛkwɛ biɛ, amɛkɛ amɛnyɛ Dangmemɛi, ni Dangmemɛi ato Dangme maŋtsɛmɛi kɛ manyɛmɛi yɛ the whole United States. Ni tsɔɔ akɛ the 50, 51 states lɛ fɛɛ ato GaDangme aloo Dangme manyɛ kɛ maŋtsɛmɛi. Ŋmɛlɛtswaa nɛɛ kɛ wɔdamɔ biɛ New York, wɔnuumo ni ji Ojemuno, Ojemuno lɛ tsɔɔ akɛ srɔtoi, oje srɔtoi, aloo nɔ ko, mɔ ko srɔtoi. No Ojemuno, lɛ ji mɔ ni damɔ, lɛ ji North America Dangme maŋtsɛ. Wɔnyɛmi ni damɔ, wɔnyɛ Naa ni damɔ masɛi, wɔto, wɔye, wɔtsɛ, anyɛ, shi wɔtsɛɔ Naa. Dangme wɔkɛɛ Naa. Naa Ohui, eji mɔ ni damɔ biɛ nɛɛ, wɔkɛ amɛ shi biɛ ŋmɛnɛ, amɛfee inauguration yɛ coronation lɛ. Ya, coronation, ni tsɔɔ akɛ maŋtsɛmɛi ajie amɛ kpo. Yɛ manyɛmɛi ajie amɛ kpo. Yɛ, over there, yɛ Brook Avenue, right? Aha. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ biɛ, amɛkɛɛ amɛ invite mɔ fɛɛ mɔ. Ni kɛ nyɛbaanyɛ, akɛni amɛ hu amɛba, ni wɔtsɛ nyɛ, wɔfɔ amɛ naa amɛbatsɛ biɛ hewɔ, kɛ nyɛbaanyɛ nyɛ hu nyɛba, nyɛnyiɛ amɛsɛɛ, ni wɔkafee ni efee fɛo. Time lɛ 6 o'clock gbɛkɛ nɛɛ nɔ, kɛyashi ekolɛ 10 o'clock in the evening. Wɔbaakpa fai, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ biɛ, koro, ala address lɛ. SOG 1211 Brook Avenue. 1211 Brook Avenue. Etsumi. Nɔ ni jɔɔ ni. Baba hani, obonu, ofainɛ, ebaawo nɔ ko, yes. Dangme Chiefs, Dangme Chiefs Association. Daga nɛɛ nyɛtumu nyɛta, amɛ hu anyɛ la nɛɛ. Kii mama. Ko, no, kpa nyɛ pɛ nɛɛ nyɛsa so wa he, nyɛheɔ mi nɔ. Kii mama. Nyɛheɔ mi nɔ. Kii mama. Ana amɛba nɛkɛ. Ni oti tɔ, ana amɛba nɛkɛ. Ena ni sɛɛ mi bɔ ko. Kpa nyɛ pɛ. Yoo. Yoo, Blema TV hu ŋɛheɔ jeee kɛ. Aha, lɔ Blema TV, eŋɛ house ɔ. Lɛ piɔ wɔmawo mic ɔ kɛha wɔ maŋtsɛ kake nɛɛ ji Nii Adote Otintor, koni ena, enyɛ nɛkɛ ni esɛɛ ni ko, maha nyɛ Ga womi bɔ ko nɛɛ, maha wɔ GaDangme pɛpɛɛpɛ. Lɔ mawo mic ɛ wo dɛŋ, koni ekɛ nyɛ nɛɛ tu, etswa manyɛ aba. Agoo, niimɛi kɛ naamɛi. Amɛɛ. Nɛnɛmɛi, kɛ Klɛŋklɛŋ mada nyɛ shi. Mada nyɛ shi. Akɛ Esoro Ga, Esoro Dangme. Ga kɛ Dangme fɛɛ, wɔfɛɛ nyɛmimɛi kome. Shi biɛ, biɛ klemɔ, eshikpɔŋ klemɔ, egbla wɔ. Ni miba na nyɛ biɛ, ni Gamɛi fɛɛ ni Dangme biɛ ba nyɛ odase, etsɔɔ akɛ, eyɛ kome kome ma lɛ. Masumɔ akɛ nakai ekomefeemɔ, nyɛtsa nɔ. Ejaakɛ Ga kɛ Dangme, wɔbati. Kɛ nyɛkwɛ bɔ ni Ghana kpokpaa nɔ ka shi ha, Ga Dangme ji wɔmɛi ni wɔkpe sɛɛ jogbaŋŋ. Ni nɔ fɛɛ nɔ yɛ Ga Dangme shikpɔŋ nɔ. Nitsumɔ abɔ ni yɔɔ Ghana fɛɛ, Ga Dangme shikpɔŋ nɔ headquarters yɔɔ. Shi kɛ aja nii lɛ, wɔnaaa eko. Kɛ aja position, wɔnaaa eko. Ni wɔshikpɔji lɛ hu lɛ alutu. Wɔ eshɛ he ko ni wɔkana wɔhe akɛ mi ji Dangmenyo, mi ji Ganyo. Wɔfɛɛ gbɔmɛi kome, Ga Dangme gbɔmɛi kome. Wɔmajiatsɛmɛi ni wɔyɔɔ Ga, wɔmiikpe yɛ tsu mli. Ni etsɛŋ tsɔ wɔbaaje kpo. Ni wɔmɔ Ga Dangme fɛɛ ekome. Wɔnyɛ maŋbii fɛɛ, miikpa nyɛ fai. Nyɛkɛ sɔlemɔ kɛ nyɛ support eha wɔ. Ejaakɛ wɔna shɔŋŋ ni akɛ kɛ wɔkwɛ kpaŋsu wɔ. Wɔ esa ni wɔmɔ wɔhe yɛ wɔ bianɛ wɔbe nɛɛ mli. Ejaakɛ kɛ wɔdɛkɛ wɔbe nɛɛ ho lɛ, belɛ be ko bɛ dɔŋŋ. Ejaakɛ Ga Dangme shikpɔŋ fɛɛ yaa. Yao, yao. Kɛ nyɛkwɛ nitsulɔi ni ahiɔ, sojafoi, policefoi, lawyers, kɛ nibii tsutsu lɛ, Ga Dangme bii yɛ mli waa. Shi bianɛ nakai nɔ ko bɛ. Hewɔ eshɛ he ko ni esa ni wɔ take wɔ education lɛ serious. Ni at the end of the day, kɛ ahe maŋbii aloo wɔnyɛmimɛi amɛbaaya politics lɛ, amɛna gbɛ ni da. Hewɔ once again, ni mibana nyɛ biɛ, mimii eshɛ he jogbaŋŋ. Wɔna wɔnu akɛ nyɛaafee kusum ko. Mikɛ miteam lɛ ni ba, wɔbaasusu he. Kɛ esa akɛ wɔbakɔ nyɛsɛɛ gbɛkɛ nɛɛ, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ nyɛ. Ni wɔ fɛɛ ni wɔfee ni efee fɛo. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswa, ni omanye aba. Yeah, yeah. Nɔ ko ŋɛ, nɔ ko de mi lo. Yoo, mada Dangme lɛ tsu pɛ amatsɛ ŋwa kɛha North America, ni ji Ojemunɔ Kweku Tɛ the first. Kɛ emanyɛ Naa Asie Siamade Okanse Ananem. Wɔkɛ sina kpeteŋkpele maha maŋtsɛ Nii Adote Otintor kɛ mɔ Nyɔŋmɔ wɛ ni kɛha wɔ. Nɛɛ ni wɔkɛ pɛ wɔkɛ Ga kɛ Dangme bi gbam. Shi be ni Ga da shi ŋɛ nane nɔ ha, ni Dangme hu nyɛ ni da shi ŋɛ nane nɔ ja. Wɔnyɛ wɔna powerful Ga Dangme. Shi be sa be mli ɔ, Ga lɛ ɔmɛ ŋɛ he ya ni Dangme lɛ ɔmɛ ŋɛ back seat ɔ. Wɔkɛ lɛ sumɔ Dangme lɛ akɔ hi back bench mɔ ati si da shi ŋɛ nane nɔ. Ni nɔ kɔtɔma kɛ kakɛ simu kɛ akɛ turomo. Ni ko dodo maŋ eje ŋa shi. Kɛ kɔtsi takpa he maba nyɛ ŋɛ gba mi, eje taku ni abu kɛ ko sisi. Nɔ nɛɛ nɛ, Nii Adote Otintor akpa mɔ pɛ. Nyɛ nɔ di ɔtsɔ pɛ wa nu. Shi be ni pɛ ha ni Ga kɛ Dangme ni da shi nyɛ yi ɔ. Esa ni wɔnu Dangme ɔ kɛ da shi. Nɔ he ni wɔma pɛ mi ɔ ni. Nɔ he kpɔ pɛ mɔ ko susu he. So kɔ ni kɔtɔma amɛ nyɛ tsu pɛ. Nyɛhi bai, nyɛhi bai, nyɛhi bai. Iyɔ nɔ bɔ, imɔ nɔ bɔ. Kake bɔ anya pɛ. Kɛkɛ maye fu. Ojaje kamala ni ɔ ni. Bo tsu mi. Opɛ nɔ bɛ nyɛ wa dɔŋŋ. Bɛ bo nɔ afɔ. Amɛkɛ, amɛhe nɔ. Nyɛ wa dɔŋŋ ni. Yoo, bɛ kɛ bianɛ gbɛ gbele eha nyɛ. Eha nyɛ, nyɛ. Bɛ nɔ. Corona City. Yeah. Yoo, wa dɔŋŋ. Wɔ bɛ. Wɔ heavyweight champion nɛ. Wɔ heavyweight champion, Nii Harrison Okropong. Thank you, thank you very much. For those who and one only chairman, Nii Afote, Afote Set. Yoo, eba koko. Koko, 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 koko. Agoo, agoo, fɛɛ ni ba kpɛtɛ. Manyɛmɛi, maŋtsɛmɛi, maŋkralo. Mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ ni wɔ. Akɛ wɔji Ga-Dangme Council yɔɔ. Wɔyɛ babaoo yɛ wɔsɛɛ, ni ji 10, ni wɔfɛɛ wɔfee ekome. Wɔmɔdɛŋ akɛ wɔbaanyɛ wɔfee nɔ ko ni wɔkɛwa wɔmaŋ shia. Wɔhiɛ mli shi eja, wɔbaafee fifi blɔblɔ. Miida mɔ fɛɛ mɔ shi, mɔ fɛɛ mɔ adɔŋ. Wɔyɛ Kokroko yɛ shia, wɔyɛ Elite, wɔyɛ Happiness, wɔyɛ United, wɔyɛ Classic Ladies. Nyɛ fɛɛ nyɛyɛ jɛmɛ, nyɛmiikwɛ show lɛ. Nyɔŋmɔ enɛ mɔ nɛ shi wɔkɛmiitsu. Mɔ fɛɛ mɔ ale enɛ jɛ. Ɔko. Tso ko bɛ ni ma shi, ni ebɛ shi fa. Ɔko. Ni enyɛ ma shi. Ɔko. Ni egbo. Hewɔ nyɛhaa ni wɔkaa wɔhe. Nyɛhaa ni wɔ celebrate our root. Bɔ ni afee ni ana akɛ ekomefeemɔ miijɛ. Dani Ga-Dangme fɛɛ nyɛ ye kunim yɛ Katamanso. Hewɔ kɛji wɔnyɛ wɔfee ekome, ni wɔbaasumɔ wɔhe, no lɛ, kɛ ŋmɛnɛ ni haomɔ ana wɔ, lɛ wɔnyɛ wɔye kunim. Nibii ni jeɔ ŋmɛɔ wɔ, aloo nibii ni jeɔ wɔdɛŋ ni wɔdɛŋ shɛɛɛ nɔ, kɛjɛ grants ni ahaa yɛ government amli, ni akɛhaa business individual, ni akɛhaa companies kɛ nibii. Eya maji krokomɛi abii adɛŋ. Ni wɔ Ga-Dangme lɛ, wɔnaaa eko ejaakɛ wɔbɛ naawielɔ. Wɔ Ga-Dangme lɛ, wɔbɛ mouthpiece, wɔbɛ naawielɔ, wɔbɛ naadamɔ, wɔbɛ mɔ ko pɔtɛɛ ni nyiɛ wɔhiɛ. Ni wɔheɔ wɔyeɔ akɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyashi December aahu lɛ, wɔbaana naawielɔ. Wɔmiito he ŋaa yɛ tsu mli. It is a no-go area. Aloo, we have no option than to have a leader. Kɛji nakai nii lɛ, Lɛ nibii ni ŋmɛɔ wɔ, aloo nibii ni baaŋmɛɛ wɔ, kɛ wɔbii, kɛ wɔnabii ni baaba, scholarships, employment into all the institutions, the security services, ministries, kɛ nibii fɛɛ, wɔmiigbee shi waa. Ni wɔ, esa ni wɔkanya wɔhe, ni wɔna naawielɔ. Ni kɛ wɔnaawielɔ wie, ni ana akɛ Ga-Dangme fɛɛ ewie, ni gbeyei kɛ bulɛ ahi wɔhe. Kɛjeee nakai nii lɛ, lɛ wɔbɛ future. Enɛ hewɔ, makpa Ga-Dangme bii fɛɛ fai. This is our time. This is our time. Wɔbe amli nɛ. Wɔji oblahii bii ni eje nɔ. Ni akɛ wɔhi government mli hewɔ, wɔle nibii pii ni hoɔ tsɔɔ wɔ shishi ni eya gɔta mli ni wɔnaaa esɛɛ. Nakai nibii ni hoɔ fɛɛ, eko hooo dɔŋŋ, wɔbaasa fɛɛ naa. Kɛ wɔbo lɛ, esa ni ana akɛ Ga-Dangme lɛ ebo. Kɛjeee nakai nii lɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ. Government A jio, government C jio lɛ, mɔ ko mɔ ko take wɔ serious. Ni abaatsu wɔhe nii aha wɔ. Enɛ hewɔ makpa wɔ fɛɛ fai. Kɛ afee Ga-Dangme nɔ ko yɛ he ko lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ana nii akɛ no ji ewala kɛ esusuma, ekɛ eyawo mli. Blema TV lɛ nɔ ni wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ shi wɔbaje kpo yɛ USA nɛɛ amli. Wɔkɛ nibii ni yaa nɔ fɛɛ baaba nyɛgbɛ nɔ. Shi ni mikɛ nyɛ wieɔ nɛɛ, wɔyɛ New York. New York bii fɛɛ, amɛye amɛ afi ni kɛ okwɛ misɛɛ obaana akɛ shi wɔtsɛ Nii Adote Otintor kɛ Nuumo Otojor lɛ hu eyɛ biɛ nɛɛ. Agbɛnɛ maŋtsɛmɛi hu saŋŋ yɛ biɛ. Nii Akwete hu yɛ biɛ ni ji Katamanso maŋtsɛ lɛ hu eyɛ biɛ. Etsɛŋ tsɔ wɔkɛ mɛi saŋŋ baagba sane ni miwieɔ nɛɛ, minyɛmi Osenda hu yɛ biɛ ni mikɛ lɛ baana sanegbaa. Osenda ebaje kpo yɛ biɛ ni ŋmɛnɛ etswa show. Ni show ni etswa, minako eko, shi ŋmɛnɛ mibaana eko. Minyɛmi, afi nɛɛ te nyɛyeɔ lɛ tɛŋŋ? Oh, afi nɛɛ, eyaa nɔ jogbaŋŋ. New York, New York, New York, Gadangme Hɔmɔwɔ, eyaa nɔ jogbaŋŋ. Wɔkɛɛ Gadangme bii fɛɛ ni yɔɔ Bronx kɛ New York nɛɛ fɛɛ akɛ, eshɛ be ni kɛji afee Hɔmɔwɔ, esa ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo mli. Ni mɔ fɛɛ mɔ feel mɔ akɛ Ga la yɔɔ mli. Ona, kaawo sɛɛ ni okwɛ. Kɛ otee nitsumɔ lɛ fine. Shi kɛ oyɛ shia ni ole akɛ ŋmɛnɛ Hɔmɔwɔ gbi tuuntu yɛ New York, yɛ Bronx lɛ mli lɛ, esa ni obɔ mɔdɛŋ ni okɛ ohe awo mli. Kwɛ bɔ ni afi nɛɛ yɛ fɛo. Ona bɔ ni etsɔɔ. Mɛi komɛi yɛ biɛ ni taflatsɛ kafla nyɛ, nyɛya shia ni nyɛyaye Hɔmɔwɔ. Shi kɛji nyɛyɛ biɛ ni afeɔ, kɛ ohe baawo mli kɛ bo hu onu eko oye, kɛkɛ afee fɛo, kɛkɛ jɔɔmɔ ni yɔɔ mli lɛ, ekɛ bo eko esɔ he. Ani nibii ni yaa nɔ yɛ Ga, ni wɔna nibii komɛi ni ehiii wiemɔ, kɛ oyɛ Ga ni owie lɛ, belɛ etsɔɔ ahuntoo sane. Nyɛ mɛi ni nyɛyɔɔ biɛ nɛɛ, ni ji US aloo New York bii aloo Bronx bii nɛɛ, mɛni nyɛfeɔ yɛ he? Ah, oyiwaladɔŋŋ, mada bo shi, Blema TV, minyɛmi nuu Nii Kwei Asaŋ lɛ, so obi sane wulu agbo lɛɛlɛŋ. Ga, nɔ ni yaa nɔ yɛ Ga yɛ shia, eyɛ hiɛshishwiemɔ. Taflatsɛ kafla, kɛji Gadangme fɔmɔbi ji bo, ni ona nibii nɛɛ ni yaa nɔ yɛ shia, yaafonu baajo ohiŋmɛi. Ga emli hiɛ shi, Gamɛi hiɛ shi etsɛ, Ga kuu shi ni Ga tu ana fɛɛ hola. Enaaa mɔ ko ni baawo enɔ. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni baawo enɔ, ni ebaatsumɔ Ga tu ana la eha lɛ, ni ebaatsumɔ ehiɛ yaafonu. Kɛ bo diɛŋtsɛ okwɛ nibii ni yaa nɔ yɛ Ga, wɔsateŋ lɛ, ebɛ fɛo. Ekomɛi ni wɔnaa nɛɛ, ato maŋtsɛmɛi enyɔ, manyɛmɛi enyɔ. Kaya sɔ, kaya sɔ. Omɔ mi tɛ shi lɛ, aye afi enyɔ yɛ jɛi. Oh, miiba, miiba, miiba kɛmiiba, jeee jɛmɛ pɛ. Wɔyɛ maŋtsɛmɛi enyɔ kɛ etɛ kɛ ejwɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, kɛji obaakwɛ wɔlumɔi ni ji wɔkusum mli bii, ni amɛtoɔ kusum ni akɛfeɔ nii, akɛfeɔ Ga kusum, ato enyɔ, kɛjɛ yitso lɛ kɛyagbe lɛ, ato enyɔ. Ni kɛ bo wieɔ nɛɛ, Ga Mashi, wɔyɛ wulɔmɛi enyɔ, wɔyɛ maŋtsɛ enyɔ. Mɛni esa ni ebɛ lɛ nakai? Nɔ fɛɛ nɔ yɛ enyɔ. Kɛ oba Osu, wɔyɛ wulɔmɛi enyɔ, maŋtsɛ enyɔ. Maŋtsɛmɛi po etɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, kɛji obaatsi obɛŋkɛ wɔnyɛmimɛi La, amɛnyɛmi, wɔnu huhuuhu. Anako maŋtsɛ, wɔnu huhuuhu. Shi wɔsɔle akɛ amɛfee nɔ ko ni maŋ fɛɛ, Dangme fɛɛ follow amɛ, ni efee nikasemɔ. Kɛ oba Teshie, eyɛ hiɛshishwiemɔ kpɔtɔɔ. Aye Hɔmɔwɔ shii enyɔ, ebako dã, first time in history. Atsɛɔ mi Nii Osenda Teshie, Kpanlogo Mashi Dualɔgɔ. Mi partner nɛ. Ona Teshie, nɔ ni wɔfeɔ, eji hiɛshishwiemɔ agbo. Shi miitao makɛɛ Teshie oblahii fɛɛ akɛ, kɛ aye afi nɛɛ ta ni ŋmɛnɛ sɛsɛ yabu ni ji shii enyɔ nɔ ni eyabu lɛ, Teshie youth fɛɛ afee ekome ni aya demonstration against Teshie majiatsɛmɛi onukpai. Nyɛyaa demonstration against Teshie majiatsɛmɛi onukpai. Ni wɔkɛɛ amɛ akɛ, amɛtoto maŋ, abaye lumɔ atee, jeee nɛkɛ ashi lɛ. Amɛtoto nibii, kusum fɛɛ fite. Hewɔ wɔya demonstration, ni wɔ petition amɛ. Kɛ amɛnu amɛwo shishi, amɛyimɔ shi yɛ sɛi diɛŋtsɛ nɔ, koni wɔkatara maŋtsɛ. Wɔbaato oblahii ni akwɛ sɛɛ dã. Kɛ oblahii kwɛ sɛɛ ni tsɛmɛi, amɛfee ekome ni amɛnu amɛwo shi ni amɛba, ekɛ wɔ tu kɛha amɛ. Shi mataa nibii ni baa yɛ Ga yɛ hiɛshwiemɔ. Ni kɛ bo wieɔ nɛɛ, majiatsɛmɛi sɔŋŋ ejɛ Ga ni abakwɛ nyɛyisɛɛ. Mɛni nibii nɛkɛ nyɛshweɔ akɛ shi ni amɛbaaku amɛsɛɛ amɛbaaya nɛɛ, nyɛkɛ nibii komɛi baashwieshwie amɛhiɛ, ni kɛ amɛtee amɛnyɛ amɛfee amɛha Ga? Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Ga majiatsɛmɛi ni eba biɛ, wɔnyiɛ wɔ Ga fɛɛ, Mankralo of Ga State. Dani wɔnyiɛ Katamanso Maŋtsɛ yɛ biɛ ni tsutsu ko wɔle lɛ akɛ Nii Afote Agbo. Wɔnyiɛ lɛ yɛ biɛ, bianɛ atsɛɔ lɛ Katamanso Maŋtsɛ. Ona, amɛyɛ biɛ, ŋmɛnɛ amɛbana nibii ni wɔfeɔ yɛ maŋsɛɛ. Akɛ jeee shia pɛ afeɔ Hɔmɔwɔ yɛ. Shi wɔfeɔ Hɔmɔwɔ yɛ biɛ. Ejaakɛ taflatsɛ kafla, wɔyɛ mɛi Ga-Dangme bii yɛ biɛ, ni amɛ amɛtsɔ amɛsɛɛ, ni afu amɛ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Hewɔ kɛji wɔfee kusum nɛɛ yɛ biɛ, ni wɔha amɛ niyenii ni amɛye lɛ, etamɔ tsɛmɛi ni bagbo ni amɛkɛkpɔ̃ Ga ha wɔ, nakai nɔŋŋ. Hewɔ wɔyɛ biɛ ni, nɔ ni amɛyɔɔ biɛ, amɛtsa ba ni wɔtee ji, amɛtsimɔ kɛjɛ biɛ kɛya shia, amɛbaakwɛ. Koni efee ni totomɔ yɔɔ, ni amɛkwɛ ni amɛjaje ha wɔ. Ejaakɛ maŋ toto. Hewɔ bɔ ni amɛbana yɛ biɛ ni eyɛ fɛo ni wɔyɛ ekomefeemɔ yɛ biɛ ni eyɛ fɛo lɛ, kɛ amɛtee shia, amɛbɔ mɔdɛŋ akɛ amɛbaakwɛ maji lɛ, he ni totomɔ yɔɔ, amɛfɔ nine ni amɛtsa amɛ. Ejaakɛ wɔkɛɛ wɔmiifee Ga ekome, ni Ga ekoŋŋ mama kpa ni ebu, minyɛmi nuu, jeee nakai? Nakai nɔŋŋ. Hewɔ amɛbɔ mɔdɛŋ kɛji amɛjɛ biɛ ni amɛtee shia ni ji wɔtsɛ Nii Adote Otintor, Sempe fɛɛ maŋtsɛ, ni lɛ nɔŋŋ ji Mankralo of Ga State. Wɔmiifɔ nine wɔmiitsɛ lɛ ni wɔmiishi ekoŋŋ akɛ ebɔ mɔdɛŋ koni kɛ eshɛ shia, he ni totomɔ lɛ yɔɔ, ebɔ mɔdɛŋ ni ekwɛ ni ejaje, ejaakɛ kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Shwilao lɛ, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ kɛ nɔ. Lɛɛlɛŋ jeee lɛ ji Ga maŋtsɛ moŋ, shi mɔ fɛɛ mɔ hiɛ kɛ nɔ. Sane fɛɛ sane ni baaba, abaakɛɛ okɛɛ ana Nii Otintor, ana Nii Otintor. Kɛji maŋ fɛɛ kɛ ehiɛ fɔɔ nɔ, belɛ ofee nɔ ko kpakpa kɛmiiwa maŋ, aloo jeee nakai? Hewɔ maŋ fɛɛ hiɛ kɛ nɔ. Wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ shimɔ kɛjɛ biɛ kɛya, he ni totomɔ yɔɔ yɛ Ga, ekwɛ ni ejaje eha wɔ. Yoo, ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, minyɛmi Osei Nda, ni kɛ okwɛ misɛɛ, Obonu lɛ ni abatswa, lɛ ehiɛ nakai kuu lɛ, mɛni ji nyɛkuu lɛ gbɛi? Atsɛɔ wɔ Wɔŋba, Wɔŋba, Wɔŋba Africa. Nyɛtswaa nɔ fɛɛ nɔ? Wɔtswaa nɔ fɛɛ nɔ. Wɔjuɔ, wɔtswaa, wɔlaa, wɔfeɔ nibii fɛɛ. Fɛɛ ko ni otaoɔ. Kɛ otaoɔ ni aka plɛku abo hu wɔfeɔ. Otaoɔ akpɔtɔ concrete hu wɔfeɔ. Otaoɔ awu hu wɔfeɔ. Yoo, ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, minyɛmi lɛ baashi mi shi, Kpalogo machine lɛ, lɛ nɔŋŋ ehiɛ. Ni ebɔ mɔdɛŋ akɛ shi nibii komɛi ni yaa nɔ yɛ Ga, lɛ hu ebaawie. Shi mɛi komɛi fɛɛ amɛyɛ akɛ shi kɛ owie Ga sane lɛ, amɛsumɔɔɔ. Nakai mɛi, amɛkɛ amɛmusu yiɔ, amɛkɛ amɛyitso yiɔ. Ejaakɛ kɛji asaa Ga ni Ga hiɛ, ena amɛtsɔɔ jo ni amɛnaa shika yɛ. Amɛnaa dɔŋŋ. Hewɔ amɛ amɛsumɔɔɔ ni ebaahi. Ayɛ mɛi komɛi, lumɛi komɛi, taflatsɛ shi kpawo. Lumɛi komɛi, amɛkɛ amɛmusu mɔ hiɛ, shi amɛkɛ amɛyitso hiɛ. Amɛsumɔɔɔ maŋbii anɔyaa, ni amɛsumɔɔɔ ni maŋ baashwere. Hewɔ he ni amɛnaa, amɛdaa ŋmaa yɛ, ni amɛpɛ amɛyeɔ, ni amɛkɛwaa maŋbii lɛ, amɛsumɔɔɔ ni ekomefeemɔ ba, koni amɛdaa ŋmaa abɔ amɛ. Ejaakɛ ekomefeemɔ ba pɛ, amɛdaa ŋmaa baabɔ amɛ. Hewɔ amɛsumɔɔɔ ni nakai ekomefeemɔ baaba. Hewɔ wɔbɔ kɔkɔ wɔtsɛ amɛ, wɔshi amɛ ala kpaa, kɛ Ga-Dangme wɔji fɛɛ, kɛ faji fɛɛ, wɔshi amɛ, ni amɛkɛ amɛ ye. Koni amɛbii abamɔmɔ amɛ yɛ wɔteŋ kɛya, ni toiŋjɔlɛ aba wɔteŋ, amɛtoto maŋ. Yoo, wɔnyɛmi lɛ, ewie fɛɛ, egbe naa, wɔbaada mɔ fɛɛ mɔ shi, mɔ ni kwɛɔ wɔ. Shi ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, mina wɔnyɛmi nuu Okropɔŋ hu yɛ biɛ. Yoo, Ablade abii ni bo wɔ toi, ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, naa wɔnyɛmi nuu Harrison. Harrison. Lartey Harrison. Ni ji wɔ boxer kome ni wɔyɔɔ yɛ biɛ ni heavyweight champion ni. Ŋmɛnɛ obaje kpo yɛ Blema TV lɛ nɔ. Ayɛ afi, obaje kpo yɛ biɛ. Mɛni oyɔɔ okɛɔ maŋbii? Mikɛɛ maŋbii akɛ, Yehowa lɛ diɛŋtsɛ amɔ wɔ mli, ni bɔ ni wɔna afi nɛɛ, wɔsɛɛ afi lɛ, wɔna lɛ fe nɛkɛ. Akɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ ni naa lɛ, bɔ ni wɔ Gamɛi wɔna lɛ, wɔ tradition, ni ji wɔ culture, ekaaa shi, ekaaa shi akɔ shi ejara wa. Wɔyɛ very rich culture, no wɔmɔ mli jogbaŋŋ, ni kɛ wɔbaashɛ, so wɔheɔ wɔyeɔ akɛ, wɔsɛɛ afi lɛ, wɔbaaye lɛ fe nɛkɛ. Minu akɛ shi oyɛ fight, ni esa ni Ga-Dangme bii asupport bo jogbaŋŋ. Omaa wɔ be lɛ, kɛ he ni obaanɔ yɛ, kɛ mɔ ni okɛbaanɔ. Efeɔ akɛ manɔ November 2nd yɛ Albany, te maŋ ko atsɛɔ lɛ Verona, eyɛ New York nɛɛ nɔ. Mikɛ Damien, atsɛɔ lɛ Damien Kimber, wɔbaanɔ yɛ Top Rank bii lɛ nɔ, November 2nd. Yoo, Ga-Dangme bii ni bo wɔ toi, nyɛhaa wɔ support wɔnyɛmi nuu lɛ, ni bianɛ lɛ yɛ heavyweight lɛ, wɔbaakɔ title lɛ ni wɔkɛba Ga. Ni nɛɛ fɛɛ aŋɔ, wɔ maŋbii aŋaa, eshɛ election. Yeah, mikɛɛ maŋbii akɛ, Bei pii lɛ kɛ eshɛ oshikifɔɔ be dani onaa basabasa feemɔ yɛ maji, oblahii abii ateŋ. Mikɛɛ bo akɛ politician ni bɛ batsɛ bo akɛ yawo ballot box aha lɛ, yanyiɛ sɛɛ. Bianɛ nɛgbɛ bii lɛ yɔɔ? Bianɛ hiŋmɛigbelemɔ eba ni wɔmiifo wɔmiikɛɛ maŋbii akɛ nyɛhaa ni wɔ fɛɛ wɔna hiɛtserɛmɔ. Because education yaa ni wɔna hiŋmɛigbelemɔ babaoo akɛ wɔkɛ wɔhe, although atao maŋ ewa ni atao hiɛnyiɛlɔ bɔ ni baafee ni toiŋjɔlɛ kɛ piŋmɔ nɛɛ baaba shi. Shi nyɛhaa wɔfɔa oshiki lɛ yɛ toiŋjɔlɛ mli. Bɔ ni afee ni okɛ mɔ ko akana basabasa feemɔ, miikpa nyɛ fai, anyɛmimɛi kɛ anyɛmimɛi ni nyɛyɔɔ shia, nyɛnaa nyɛhe wɔtsui, koni nyɛfɔa oshiki lɛ yɛ toiŋjɔlɛ mli. Kɛ NDC baaye jio, NPP baaye jio, mɔ fɛɛ mɔ ni baaye, toiŋjɔlɛ pɛ wɔfeɔ, because maŋ ko yɛ ni bianɛ anyiɛ klante, anyiɛ tui kɛnyiɛ amɛsɛɛ. Ni bo lɛ diɛŋtsɛ po ona adeka ni ota shi ni okwɛ obii, ani obaasumɔ ni oyaje he ko, ni obii, oyɛ he kroko, ni obii hu aye he kroko lo? Nyɛhaa wɔkɛ hiɛtserɛmɔ anyiɛ shi ni toiŋjɔlɛ afea wɔnɔ. Nyɛtswaa ni omanye aba. Yoo, wɔnyɛmi lɛ, nshilɛ nɛɛ, wɔmiibɔ mɔdɛŋ akɛ shi nibii ni baaya nɔ yɛ biɛ nɛɛ, oba ni wɔkɛ fɛɛ baaba nyɛgbɛ nɔ. Shi ni mikɛ nyɛ wieɔ nɛɛ, wɔtsɛ Nii Adote Otintor kɛ mɛi saŋŋ yɛ biɛ. Agbɛnɛ Reverend Pina P hu yɛ biɛ. Ni wɔkɛ nibii saŋŋ baaba nyɛgbɛ nɔ shi. Ntsɛ, ogbɛi? Atsɛɔ mi Amahu Lady. Yoo, ni Gadangme Council of New York Vice Chairman. Yoo, wɔbakwɛ nibii saŋŋ yɛ biɛ. Eyɛ fɛo naakpa. Mɛni wo nyɛ hewalɛ ni nyɛtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ? Eji nɔ ko ni afeɔ daa afi. Ni kɛji be lɛ bashɛ, wɔfɔɔ nine, wɔtsɛɔ kpee srɔtoi kɛ onukpai srɔtoi ni wɔle. Shi afi nɛɛ lɛ, it's a big surprise. Nɔ ko ni wɔ fɛɛ jeee wɔyiŋtoo akɛ shi abaaba shi, Nii Mote, ni ji Ɔbɛgyina. Lɛ ji wɔ pialɔ yɛ biɛ, wɔ maŋtsɛ ni wɔkome ni wɔkɛ lɛ yɔɔ maŋ nɛɛ mli. Ni bei pii lɛ, ewaa wɔ yɛ gbɛ srɔtoi anɔ, eŋaawoo kɛ hewalɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ekɛwaa wɔ. Ni afi nɛɛ lɛ, it was a big surprise for us. Ni etsɛ onukpai kɛjɛ Ga ni amɛbafata wɔhe ni wɔkɛ celebrate aloo wɔkɛye afi nɛɛ yɛ biɛ nɛɛ. Ni bei pii lɛ kɛji be lɛ shɛ, wɔ kui srɔtoi, wɔyɛ kui 10 yɛ council lɛ mli. Wɔbaa Crotona Park ni wɔbabua wɔhe naa bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔfee ekome ni wɔkɛtswa Ga-Dangme lɛ kɛma shi. Yoo, nitsɛmɛi ejɛ Ga ni amɛbashɛ biɛ. Mɛni sɛɛ nyɛkɛha amɛ, ejaakɛ Ga, bɔ ni Ga shikamɔ yɔɔ, Ga ekpa afã. Nitsɛmɛi saŋŋ eba biɛ. Mɛni sɛɛ nyɛkɛha amɛ? Anɔkwale owie lɛ, Ga ekpa afã. Wɔ mɛi ni wɔyɔɔ maŋsɛɛ, egbaa wɔnaa bei pii. Kɛji wɔkwɛ yɛ YouTube aloo TV srɔtoi srɔtoi ni ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ eba je lɛ mli lɛ, kɛ wɔna ekomɛi, eyɛ musuŋ shaa. Sɛɛ fioo ni wɔyɔɔ kɛha amɛ ji, kɛji amɛku amɛsɛɛ, amɛkwɛ koni tɔtɔmɔi kɛ bɔ ni Ga efee lɛ, especially wɔbii kɛ wɔnyɛmimɛi ni nikasemɔ sane ji nɔ kome, esa ni akwɛ ni agbele schools, ni a start from the grassroots. Kɛji afɔ pɛ yɛ Ga, esa ni abɔ mɔdɛŋ koni akwɛ biɛ, abifao lɛ ni afɔ, ni anyɛ atsɔse lɛ ni eya school, nikasemɔ he lɛ, ni enyɛ ekase nii, koni wɔ hu Ga wɔbafutu Twimɛi kɛ Ashantemɛi, ejaakɛ ŋmɛnɛ, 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 agbɛ kɛya, amɛba dominate, amɛbahe wɔ Gamɛi ashikpɔŋ yɛ wɔdɛŋ. Ni wɔ kɛji amɛtee, amɛkwɛ ni amɛkwɛ tɔtɔmɔi nɛɛ fɛɛ, ni Ga anyɛ adamɔ shi jogbaŋŋ. Yoo, ntsɛ, wɔbaada bo shi, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Yoo, Ablade abii ni bo mi toi yɛ Blema TV lɛ nɔ, wɔkɛ Vice President aloo mɔ ni, Mister Ama Kuleni ni ebaje biɛ, ni lɛ nɔŋŋ ji Vice President kɛ aku lɛ kɛha nifeemɔ ni afee lɛ. Wɔkɛ lɛ egba sane, egbala nibii saŋŋ mli etsɔɔ, kɛ yiŋtoo ni amɛhiɛ, kɛ nibii ni amɛfee amɛya kɛshi amɛbaafee. Shi kome ekoŋŋ lɛ, migbɛi ji Nii Kwansa. Nibii ni baaya nɔ, mikɛ fɛɛ baaba nyɛgbɛ nɔ. Nyɛtswaa, ni omanye abla wɔ. On the floor. Classic ladies. Wɔtsɛ nyɛ. Ɛhɛɛ, nyɛba floor. Classic ladies. Ɛhɛɛ, Otintɔ. Otintɔ floor, wɔtsɛ classic. Leader Edna. Nobody, nobody na wɔ. Ɛhɛɛ, Edna, wɔ, nobody na wɔ. Wɔkasa. Nyɛba, nyɛba. Nyɛba ni na wɔ. Yes, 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 yes. Yes, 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 yeah. Yes, yes, nyɛba. Yes, yes, yes.